Die Müllechfabrik zu Beetebusch gouf am Jahr 1930 gegrünnt. Ihren Cellula stung fir Central Luxembourgeoise du Lait. Mëllechindustrie war eng bedeutend zu Lützeburg. Ende vum Zweite Weltkrieg goufet nach 180 Lokalmëllechproduzenten. Cellula war een davon. An den 1960er ass d'Unzahl vu Mëllechfirmen awer séier op schüss nach 5 zurückgegangen. Dorenner Cellula, die ökonomisch erfollegreich bliwen ass. Nieft Flaschemëllech an enre Mëllechproduen huet den Mëllechfabrikant sech och op Käisproduktion spezialiséiert, dorenner weisse Käis an noch Kachkäis. Cellula ass bis 1978 egestänneg bliwen, eier se mat zwei eneren grosse Mëllechproduzenten Laduno a Luxlait fusionéiert huet. D'Fabrik zu Beetebusch selver huet hier Diere 1980 zougemer. Ein Hauptdeel vun der Mëllechfabrik gouf 1999 a modern Wuningen ëmgewandelt an noch e Restaurant huet eng Platz fand.